Ajahak atum ahem planglo setame, hala ajahak atum ahem keplang chot le ili Karbi arat kejok kali mati. Kejok. Inut banghini ahem plang pule Karbi arat kesung kejok kali. Karbi arat jongsi kesung pen jok nangji pulo tangte, ilitum along la kebi keche atum dopik, latum aphan plung nangji. Jongsi ilitum plungple, keche kebi aso jongsi nangbat bom pute langtha he. Morni keding ilitum sungpiji mathakrang akam ni. Ajal neli alun lun pom. Nang hem plang-o seta, irat jongsi ave pute, inut keplang chot ke thangta le ave. Solo neli dunpo de. Nang hem le plang tame, nang rat ave te, nang inut do chot ke pi ale do. Nang rat kevir bom, chemathakrang nang. Non apor do ako, vangra nangbar non. Ho solang do-an, Karbi akhei do-an, chemathakrang ri nang, mo aphi an. Mo keche aso, ha keng pagaro, do nang aphi ke, thang ale ave, mo kavulu ke, thang ale ave. Lasonsi pudamlo. Ilitum kadokave sitame non apor mathakrang nangne ti. Ne abang ke ne hem planglo te choklo, dodun joi nang bang pachesong bom nang pu he. Amat bang aso nangbat bom, nangbat bomlo, ilitum aphan armu nang-ong nang pu bang abang ke. Mo iketheng ikechok, non ta itheng bomlo he, ichok bomlo ilitum aphan, ajahak atum aphan. Mo bang nanghai thor aphi pulo tangte, ale avelo halaso aphan ke nangli chiru da. Lasi non apor dolang nangko le. Ilitum kadokave sitame matha pamera, chesong nang. Laso kebi keche aso atum ke bang reset ti. Bang plang ta plang pikpik, thek ta thek pikpik. Lapen halatum akhei ta chanpik. Ilitum aphan iber ibi. Lasi non apor ilitum kadokave sitame matha pame nangji pu. Ilitum jongsi Karbi akhei atum chepajokji pulo tangte, Autonomous Council, ilitum separate voter list abang thu ke selam vek nangji. Separate voter list kaselamji a-authority ta, ajakong ta do ilitum ke. Lake India Songbidhan pensi ilitum aphan nangpidetlo. Labangso separate voter list jongsi ilitum selamlo pulo tangte, ilitum ining kehang ateng pen selam unlo. Non tribal atum aphan an ladak ilitum vote nangpajokdundedetji ajakong ta ilitum dolo. Non ke vote nangjokdun chot kali, election ta nangthurdunlo, arleng kethe nangman bomlo. Det ahemphu nangcheplang bomlo. Halatum si ahemphu nangcheplang bomlo. Phere meme alam, lasi aron pen ilitum chari nangji. Aron pen charire pulo tangte hedi la, non kereng mejir atum ta mo phoji, nelitum dat lake phoji kali, mathakrang nangne, bang aso reset. Bang ke longle phelang arlo pen ilitum aphan nangkethiloklo, jakong nangkethiloklo, ilitum alongle nangthipiklo, dukan kedo amen pen, bojar amen pen, ason ason, keduk atum aphan bonthok longle ke-endun pen, ilitum aphan nangthipiklo, ilitum isi chinine mathakrang. Ningjedun nangne ho, sung aret apotlo di, ningjedun nangne pu, lasonsi matharong. Bang pachesong itum pachesong bom nang, itum kedodun joi nangne ho. Lason kamatha atum do, seta mo arnisi nanglitum ta sungdetji. Si kadokave ta joike si kenangji ilitum Karbi akhei atum. Mo non aphi nanglitum ta sung nangne, apotsi non chesong pame nangji. Separate voter list ilitum selam vek nangji. Non kedo BJP atum ke lake selam haihe, lapen Congress atum ta selam haihe. Labangso separate voter list kaselam ke lake APHLC atum si klem hai chotji. Lasi APHLC aphan pehai tha, nanglitum asat lang tha, labangso Karbi akhei aphan kejok van van pithek ma thekthe ma. Netum kethek, nelitum aphan apor nangpinon, Karbi akhei atum rengdok rengni jok van pen dolong vekji, ahok alam.